ສະບາຍດີ everybody, welcome back to the channel. Today is just a short clip on what we do every day to stay busy. Today we're just potting some plants and repotting some of the older plants. So if you're interested, stay tuned and we'll show you what I did today. ຊີ້ນມັງກອນ. ເບົາໆ ນີ້ ງໍໄດ້ ງໍນີ້ນະນີ້. ໄປຊື້ຜັດດອກໄມ້ຕິບໍ? ຜັກກາດ ເບົາໆ ໜຶ່ງນະ ໄດ້ ເບົາໆ ດີແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ເບິ່ງ 5,000 ບາດ. ຢູ່ໃສ? ຍ່າງຂ້າງ ໃສ? ມັນກະຊິມີເດ້ ຄືພວກອັນໃບດ່າງ. ເຈົ້າເທົ່າໃດ? 2 ເດືອນເທົ່າໃດ? 80 ປາຍພັນ. 2 ເດືອນ.